Wa qala sallallahu alaihi wasallam, "Salasatun wajibatun ala kulli muslim. Al-ghuslu yaumal jum'ah, was-siwaku, wa massut tibi." Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, tiga perkara yang wajib, makna yang wajib kon arti dosa, arti sunat yang sangat dikuatkan atas tiap-tiap muslim, yaitu mandi pada hari Jumat, bergosok gigi, bersugi, dan menyentuh bau-bauan. Nah, dia macam nyan. Nyan sangat dianjurkan lagèe toe-toe wajib, ya. Tapi hana wajib gara-gara masyaqqat. Jadi kalimat bahasa Arab nyang lagèe nyan, lhèe boh wajibatun. Tapi yang maksud sangat geutuntut. Riwayat daripada Aisyah radhiyallahu anha bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Tiga perkara yaitu atasku fardu dan bagi kamu sunat. Bersugi, sembahyang witir, berdiri malam, sembahyang tahajud." Dan Nabi keudroe wajib. Meutugoe Nabi keudroe wajib. Artinya hana pernah tinggalkan. Witir keudroe wajib. Tahajud keudroe wajib. Tapi keu geutanyoe geusunatkan, nyan geutanyoe peugah, dia nyang macam nyan penting that. Jadi, seumayang tahajud, seumayang witir, kemudian, yaitu meutugoe. Meuseumayang tahajud, ka hék tabeudôh kan? Witir meunan cit, nah. Ka hék taseumayang isya, qabliyah, ba'diyah. Jadi, nyang keu nyan ka jih buet tapeubuet, teuma nyoe dandang ék jih lé, nyang keu nyan, nyang paleng mangat tapeubuet, meutugoe hana hék tagai. Qala sallallahu alaihi wasallam, "Tayyibu afwahakum bisiwak, fa innahu tariqul Qur'an." Baikkan oleh kamu akan segala mulut-mulut kamu dengan bersugi, yakni baikkan olehmu akan dia dengan menghilangkan bau yang keji daripadanya dengan bersugi, maka bahwasanya itu jalan Al-Quran. Teumpat iduek Al-Quran nyan keuh bak babah tanyoe. Teumpat lewat Al-Quran di ateueh lidah geutanyoe. Maka meutugoe beugleh lidah geutanyoe. Lagèe jalan lé nyoe teumpat dilewat ureueng rayeuk, ureueng nyang mulia, ureueng nyang paleng hebat. Meupeugah jalan nyan na. Geuyue boh aspal-aspal lom, po jih beumangat watèe jak. Nyan meunan cit Al-Quran. Jalan Al-Quran bèk sampai bèk hék, jalan ijak Al-Quran bèk sampai hana gèt. Maka nyoe keuh jalan tapeugèt teumpat ijak Al-Quran nyan dengan bersugi. Jadi seunang Al-Quran apabila ijak di ateueh lidah geutanyoe. Nah, apabila ijak di ateueh babah geutanyoe dengan lé bersugi. Nyan nan faedah. Riwayat Ibnu Abbas dalam firman Allah, "Wa idza btala Ibrahim rabbahu bikalimat." Artinya, pada waktu dicoba akan Nabi Ibrahim oleh Tuhannya dengan beberapa kalimat, katanya dicoba akan dia dengan bersuci lima pada kepalanya dan lima pada tubuh. Maka yang lima pada kepalanya itu adalah bergunting misé. Limong boh bak ulèe geutanyoe, ya, geuyue bersuci. Yang kedua, berkumur-kumur dan masuk air ke hidung dan bersugi dan membelah rambut. Ugat supaya tabelah dua. Membelah rambut yang sunnah Nabi Ibrahim. Dan yang kelima, pada tubuh itu mengerat kuku. Bak tuboh tu geuyue koh ukèe, berkhitan dan mencabut bulu ketiak dan bercukur bulu ari-ari dan istinja dengan air. Nyan juga hal yang disunatkan bak tuboh. Qala sallallahu alaihi wasallam, rahimallahul, mana dia? Mutakhallilina min ummati fil wudu' wat ta'am. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, memberi rahmat Allah Ta'ala akan orang yang menyela-nyelaki daripada umatku pada wudu dan pada makanan, yakni menyela-nyelati segala bulu-bulunya pada ketika mengambil air sembahyang dan mandi dan menjilat gigi, menghilangkan yang tinggal daripada makanan yang dijilat gigi itu. Ini doa daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam bagi umatnya. Nabi neumeudoa bahwa beugeubi, ya Allah, neubi rahmat keu ureuëng nyang menjilat-jilat, makna menyela-nyela, nanggroe watée tatrép seumayang, bék meuka tapeulalu ju jaroe lam ié hana tagosok-gosok. Ha? Meunan cit na bak-bak janggot, bak-bak beurangkapeue nyan geuyue gosok-gosok. Beuh, saat tameuwudu ataupun saat tamanoe geuyue gosok-gosok. Meunan cit lom, teumasok bak pajoh makanan, geuyue gosok-gosok. Na sisa-sisa makanan bak igoe nyan geuyue cungke, geuyue sikat ata nyan na. Nyan Rasulullah neumohon keu geutanyoe nyang peubuet meunyilat-nyilat lagée nyan, yaitu rahmat. Teumasok bak pingan ata baroe deuh. Geuyue nyilat-nyilat bak pingan, ampôn dosa. Peue pahala ampôn dosa. Jadi, lheueh dah, ha? Lheueh sama dengan tapajoh bu, beuna talieh pingan. Beuna talieh pingan akan geupeugöt lé Allah papa dan gugur dosa, gugur dosa. Nyoe pat nyang rahmat Allah geulakée lé Nabi Muhammad keu ureuëng nyang menjilat-nyilat.